Vale. El otro día me vi involucrado en una polémica en Twitter sobre las películas de Disney, ¿vale? Y digo, me vi involucrado porque vi un tweet de Noni, el streamer, que subió su propia tier list de películas de Disney. Entonces, luego Susie Rocks le contestó diciéndole arreglada. Y pues yo contesté porque había alguna película que a mí me chocaba que no estuviera en un top, o sea, bastante alto. Creo que ni estaba, creo que ni la pusieron. Porque me imagino que no, las que no han visto, se la saltaron, pero bueno. Bueno, pues yo contesté y varias gente me respondió a eso, a ese tweet que yo puse. Entonces, bueno, se me ocurrió la idea de crear yo mi propia tier list de mis películas favoritas de Disney, ¿vale? No he hecho nunca una tier list, la verdad, pero vamos, las vamos a hacer hoy. Va a ser totalmente subjetivo. Quiero decir, entiendo que a ti, José Luis, si a mí una película me parece una obra maestra o me encanta y a ti no, entiendo que tú digas, esa película es una mierda y no sé qué. Vale, respeto tu decisión, o sea, tu opinión, pero estamos en mi tier list. Haz la tuya si quieres, ¿vale? Entonces, yo la vamos a hacer y ahora os cuento más o menos cómo las voy a catalogar yo. La tengo por aquí ya creada. Entonces, para mí es una película que yo haya visto cerca de 10 veces o más y que a día de hoy me la ponga otra vez en Disney, incluso pueda llegar a cantar las canciones que tengan. Spoiler, como eso me pasa en El Rey León. El otro día vi la de Mufasa y dije, me voy a ver otra vez El Rey León, porque me encanta, porque es mi película favorita. Y las canciones me las cantaba. Sí, pues ese tipo de películas, que la veo ya por aquí, ese tipo de películas, pues yo es la que voy a considerar como obra maestra, ¿vale? Si no está musical o no tiene tantas canciones, pero a mí me sigue pareciendo obra maestra por lo que está. O sea, yo voy a daros mi opinión. Que a mí me haya gustado y a ti te haya parecido una mierda no significa que no la vaya a poner aquí por intentar complacerte. O sea, si a mí me ha gustado, sea buena o mala la película, lo siento. Es totalmente. Esto es subjetivo, ¿vale? Por eso lo estoy haciéndolo. La estoy haciendo yo. Entonces, luego, si hay alguna película que a la gente le haya flipado y a mí no, pues lo siento mucho, pero si es o mierdón, pues yo lo voy a poner aquí, ¿vale? Entonces, esta es mi escala y si no las he visto, también la voy a contar, ¿vale? Entonces, vamos a empezar. Esto que es Blancanieves. Está bien la película, la verdad. Yo la vi de pequeño, no la he vuelto a ver. ¿Y qué queréis que os diga? Yo la pondría entre buena y B. A ver, yo la pondría aquí, la verdad. A mí Blancanieves me gustó de pequeño. En verdad, la película está bien. Pinocho es muy buena. Pinocho a mí me encantó. Esta, la de dibujos. Luego hicieron un live action muy turbio. Me acuerdo que... Esto no sé lo que es. No sé a qué se refiere con Disney Fantasía. Entonces, bueno. Dumbo es muy buena. Dumbo es muy buena. Y además, cuando sacaron el live action, lo he visto, me volví a ver la película. Y la verdad es que la película a mí, igual que Bambi. Bambi me parece también muy buena. Claro, el problema es que Bambi sí que la he visto hace mucho tiempo. Pero bueno. Bambi la vamos a... Bueno, vamos a hacer así. Vamos a dejar esto así. Dumbo buena y Bambi muy buena. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Esto no me suena a mí. Esto no me suena a haberlo visto. Y esto tampoco me suena a mí haberlo visto, la verdad. No sé qué pollas es. Esto que esto tampoco lo he visto yo. Esto tampoco lo he visto. ¿Qué pollas? Vale, esta... Creo que la he visto una vez, pero bueno. La vamos a poner en me. La Cenicienta... Puesto que sí, la Cenicienta. Me. Alicia en el País de las Maravillas es muy buena.
incluso obra maestra. Me vi la de el live action raro ese que hicieron. Incluso yo en unas fiestas de mi pueblo me disfracé de Alicia en el País de las Maravillas, que yo era el gato. Pero todavía no vamos a ir a obras maestras. Peter Pan me parece muy buena. Me la he visto varias veces también. La Dama y el Vagabundo. Yo aquí esta sí que te la pondría en obra maestra, porque esta sí que me flipó. La de dibujos, el live action. No es que me gustará mucho, pero esta me parece muy, muy top. Me parece muy top. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Esta es La Bella Durmiente. Vale, La Bella Durmiente está bien. Está bien La Bella Durmiente. No os voy a negar que a mí es una película que me gustó. Bueno, está bien. 101 Dálmatas es... 101 Dálmatas yo te la pondría aquí, 101 Dálmatas yo sí que te la pongo aquí, en obra maestra. A mí me gustó muchísimo. Y el Rey Arturo te la voy a poner aquí. Porque sí. Pero 101 Dálmatas a mí me flipa. El Libro de la Selva, película. No sabéis la de veces que me la he visto. Y lo bien que me pasaba viéndola con mi hermano. Esto es peliculón. Vale, ¿esto qué es? Vale, los Aristogatos. Muy buena. Muy buena los Aristogatos. Y Robin Hood, buena. Y Robin Hood, buena. Vale, de momento mierdón. No estoy poniendo ninguna en mierdón, Claro, es que hay algunas que realmente no he llegado a ver. Winnie the Pooh, esta, claro. De Winnie the Pooh hay una que me suena, que he visto. Y me gustó mucho. Las demás, Los Rescatadores, muy buena. Es que, claro, hay algunas que probablemente ni me acuerde de cuáles sean. Esta te la voy a poner en... Es que de esta no me acuerdo yo de haberla visto, Y esta igual. Oliver y su pandilla. Me la he visto una vez, yo creo. Esto no sé lo que es, no me suena. ¿Esta es La Sirenita? Esta es La Sirenita. Si es La Sirenita, buena. Esto es mierdón. La Bella y la Bestia, buena. No me parece ni muy buena ni obra maestra. Está bien, pero ya está. Aladdin. Aladdin a mí me parece sinceramente, tiene puntazos, graciosa y tal, pero llegamos a la joya de la corona para mí, lo que es Disney. El Rey León. Y de aquí no me baja nadie. Pocahontas, lo siento mucho. Aquí probablemente me eche a mucha gente encima, pero a mí Pocahontas me parece mierdón. El Jorobado de Notre Dame es muy buena para mí. A mí me gustó bastante, he de decir. Y aquí, ojo, cuidado, porque estoy viendo ya una de cosas. Hércules, esto también es una puta obra maestra, de verdad. Esto es histórico. Hércules es histórica. Peliculón. Esta de dibujitos me parece increíble. Además, yo recuerdo que tenía un juego de la Play 1 que igual me lo pasaba increíble jugándolo con mi hermano. Mulan es buenísima. Esta de Mulan con... Joder, con la banda, con la canción que tienen cuando están entrenando. Seré más raudo, temazo. Nada, peliculón. Tarzán, obra maestra también. Esto, mierdón. O sea, estamos llegando a lo tocho, a lo bueno de Disney. Dinosaurio. A muchos os parece una película. A mí me encantaba de pequeño. A mí me encantan los dinosaurios. Esta película para mí estaba muy bien hecha. Mucho Disney, pero no he jugado a Kingdom Hearts. No. La verdad que no. A ver, estamos hablando... A ver. Estamos hablando de películas. Ya llegaremos a... a otras cosas. Vaya hater, macho. Vaya hater. Y no estamos hablando ni de películas, Aquí estamos hablando de la de películas, no de juegos. Bueno, eso, dinosaurios. A mí esta película de pequeño me encantaba. Me la ponía... sí que me la habré visto muchísimas veces, pero obviamente no es
La podría poner aquí tranquilamente, ¿eh? De hecho, la voy a poner aquí porque para mí de pequeño me encantaba. Y probablemente me la pueda volver a ver. Porque ver a los iguanodones, a los carnotauros, me flipaba. A los lémures, me encantaba esta película. Bueno, es que estoy viendo... Bueno, es que la voy a poner aquí porque lo que se viene ahora sí que va a ser tocho, ¿eh? Cuzco. Buenísima. Con esta película sí que nos hemos hartado a reír mi hermano y yo. No me parece tan buena a este nivel, pero para echarte unas risas. Además, la serie que hicieron también, me acuerdo que yo cuando era pequeño me la veía cuando iba al instituto, al colegio, no me acuerdo muy bien, pero me encantaba. Me encantaba también. Cuzco, peliculón, ¿eh? O sea que... Es que las podría poner aquí, pero bueno, vamos a ir con calmas. Con calma. Atlantis. Atlantis es muy, muy buena. No la voy a poner aquí porque sí es cierto que para mí no está a la altura todavía de estas. Pero Atlantis hay gente que la tiene mucho asco. Pero a mí me encantó, tío. A mí me encantó. A mi hermano nos encantaba verla. Y es una película que me he vuelto a ver hace poco, relativamente. Y es una película que yo la disfruto un huevo. Lilo y Stitch, yo esto sí que te lo voy a poner aquí. Y eso sí que me suda todos los cojones, ¿vale? Lilo y Stitch es muy buena. La relación que acaban teniendo Lilo y Stitch, cómo al final se hacen querer, cómo evoluciona Stitch. Nada, esto es increíble. Vale, paren todo. Llegamos a... Y esto sigue aquí, yo no admito ni una duda. Y esto fue por lo que me enzarcé con la gente en Twitter. El planeta del tesoro. Esta película tuvo una mala taquilla porque disputaba con... En esa época, creo que estaba en taquilla, no sé si Harry Potter, no sé si El Señor de los Anillos también. Tenía muchísimos rivales. Pero esta película, a mí, creo que es junto a esta y junto a esta, incluso muy por encima de esta. O sea, para mí estas tres son las que más me gustan y las que todavía a día de hoy me puedo ver y no tengo ningún problema, ¿eh? Incluso me las puedo llegar a ver varias veces al cabo del año. O sea que El Planeta del Tesoro, ¿cómo es a nivel visual? A nivel historia, lo siento mucho, pero El Planeta del Tesoro yo lo pongo aquí y aquí de este barco no me baja nadie. Me da igual lo que me digáis. El Planeta del Tesoro es obra maestra. Y esto es muy... Y esta película, Hermano Oso, para mí también significa mucho. Así que se queda aquí. Zafarrancho en el rancho. La película es y sí que tiene unos puntos. Os reconozco que a mí de pequeño me molaba, pero a día de hoy sí que no me parece... No es mierdón para mí porque es graciosa y tiene unos puntos, pero Chicken Little es un tremendo mojón. Es mierdón. Pero de decir que a mí de pequeño me llegó a molar. Incluso me compré el videojuego para la Game Boy. Pero es una película que es un tremendo mierdón. Descubriendo a Robinson para mí está bien, es buena. Es curiosa. Yo la verdad es que la vi y me llamó la atención y me la vi hasta 2 veces, pero ahí. Bolt, a mí me parece no me parece mierdón, no me parece buena, así que la voy a dejar aquí en Tiana y el sapo, a mí me parece un mierdón, la verdad. Enredados, a mí me parece o sea, la he visto también igual un par de veces, o no sé si incluso no la habré visto alguna vez. O sea, creo que la he visto una vez solo, no sé, una o dos, pero... Esta es la que te digo, de Winnie the Pooh. Me suena por la carátula. Creo que esta es la de Winnie the Pooh y sus amigos, creo. O no, Tiger y sus amigos o algo así. Que va de que Tiger como que no encuentra a su familia y los demás como que se disfrazan de tigres para intentar hacerle sentir mejor a Tiger. Muy buena. Romper Ralph. Romper Ralph es la verdad. Está graciosa, te echas el rato, pero no tiene más allá. Frozen, aquí me vais a matar, seguro, muchos vais a estar en contra.
Pero a mí Frozen me parece buena. ¿Esta es Frozen 2 o es Frozen 1? Vale, esta es Frozen 1. Que yo la he visto una vez y me pareció buena y ya está. Big Hero 6 es muy buena. Vale. Que íbamos muy bien, ¿verdad? Vale, hasta aquí yo creo que ninguna objeción, ¿verdad? Yo aquí hasta aquí de momento. Esto en Big Hero 6 de verdad es muy buena, ¿eh? Si no la habéis visto, ya esta sí que la recomiendo. Vale, a ver. Zootropolis. Zootropolis. Está bien, pero no termina de enganchar. Vayana a mí me parece muy buena la 1. Vale, ahora llegaremos a la 2. No sé si estará por aquí. Pero yo con Vayana la verdad me sorprendió. Me sorprendió porque muchas veces había visto películas nuevas de Disney y ninguna como que me había llamado la atención. Alguna bueno, pero no me había llamado la atención tanto como las que tenemos aquí. Y Vayana la verdad es que me sorprendió bastante. Así que Vayana la voy a poner aquí. Ralph Rompe Internet a mí me parece un mierdón, la verdad. No me parece... Sé que tiene buenos puntos, pero a mí se me haría pesado volver a verla. ¿Sabéis lo que os quiero decir? Frozen 2 no la he visto. Esto no sé lo que es, no lo he visto. Esta tampoco la he visto. ¿Esto qué es? Esto no me suena a mí que la haya visto. Wish. Esto no la he visto. Vayana 2. Está entretenida. Vayana 2. Pero ya. Toy Story es muy buena. Bueno, esta sí que te la voy a poner. La 1 te la voy a poner aquí, ¿vale? Ahora llegaremos al resto. Joder, todavía me quedan mazo, ¿eh? Toy Story sí que te la pongo arriba, ¿eh? Toy Story sí que te la pongo arriba. A mí la verdad es que Toy Story me encantó. La 1 me la habré visto más de 10 veces. Y a mí Toy Story sí que te la pongo aquí. Está quedando guapa, ¿eh? Bichos para mí me parece muy... Bueno, a mí me parece buena, ¿eh? Está guay, está divertida. Yo creo que aquí... Es una película que me he visto también hace poco, pero no te la puedo poner aquí, ¿eh? No te la puedo poner aquí porque no me parece tampoco... Toy Story 2. Sí que te la pongo aquí. Sí que te la pongo aquí. Me parece interesante. Además, también yo creo que se nota cuáles he visto de pequeño y cuáles he visto de mayor. ¿Sabéis lo que os quiero decir? Entonces, también eso influye, yo creo, a la hora de seleccionarlas. Porque quizás cuando eres más pequeño, estas películas te marcan más. Y algunas películas pues te llaman más la atención. Algunas pues no tanto. Entonces por eso quizás te la puedo poner aquí. Monstruos S.A. sí que te la voy a poner aquí, porque esta película sí que para mí sí que me he reído mucho con esta película. Igual con mi hermano también me las he visto muchísimas veces y me ha parecido increíble. E incluso esta también te la puedo poner aquí, ¿eh? Buscando a Nemo también te la puedo poner aquí arriba. Sí, tranquilamente. O sea, Monstruos S.A. y Buscando a Nemo te las puedo poner aquí tranquilamente. Los Increíbles, muy buena. Tranquilamente, es muy buena, ¿verdad? A mí me gustó, Los Increíbles, lo disfruté mucho viéndola. Y creo que puede estar ahí. Cars sí que se viene aquí arriba a obra maestra, ¿eh? Cars sí que se viene a obra maestra. Es increíble, potente, soy veloz, potente como un... No, ¿cómo era? Potente como una moto... No. Ligero como una moto, potente como un camión. Nada, Cars, es que Cars... La 1 tiene que estar aquí, sí, o sí. Ratatouille es muy buena. Ratatouille sí que es una película que yo no vi de pequeño. O sea, bueno, no sé cuántos años tendría cuando saldría, pero tardé bastante tiempo en verla, ¿eh? Y cuando la vi, me sorprendió. Dije, ¿cómo no he visto yo esto antes? A mí me gustó mucho Ratatouille. Y Wall-E te la voy a poner en buena. Igual. Está bien. El mensaje que quiere lanzar Wall-E también tiene buenos momentos. Creo que te la voy a poner aquí. Up. Sé que muchos la consideraréis obra maestra y muy buena.
muchos la pondréis aquí, pero yo te la tengo que poner aquí en buena. A mí, sinceramente, me gustan varias partes de la película. Sé que tiene varios momentos emotivos, pero yo esta te la voy a poner aquí, la verdad. Lo siento, en mi opinión. Así que Toy Story 3 es buena, sí. Toy Story 3 sí que me gustó, pero ya. O sea, la vi un par de veces y hasta ahí. Cars 2. Cars 2. A mí me parece un mierdón, la verdad. Es que creo que la 2 y la 3 no... La 2 y la 3 no me han llamado la atención, la verdad. Así que... Brave, nada. No la he visto, la verdad. Monster University. La he visto igual un par de veces y está curiosa. Pero... Uf. Te la pondría entre buena y me. ¿Sabéis? Me voy a poner en buena porque sí es verdad que a mí me gustó. Inside Out es muy buena. La verdad, esta a mí me hizo muchísima gracia la primera vez que la vi. Y la segunda, no tanto, pero me divirtió. O sea que Buscando a Dory es tremendo mierdón. O sea, pero tremendo mierdón, Hostia, ¿cómo se llamaba esta, tío? No me acuerdo el nombre de esta. Pero esta... Te voy a poner en buena. A mí me gustó. La he visto una vez y me sorprendió. O sea que... Cars 3 te la voy a poner en me. Porque sí. Porque sí que tiene buenos momentos. Entonces... Te la voy a poner ahí. Coco es muy buena. Solo la he visto una vez. He de decir. Y me gustó bastante. Muchos sé que la tendréis aquí. Pero yo te la voy a poner aquí. Es lo que os digo. Quizás por la... Porque solo la he visto una vez. Quizás tendría que volver a verla y a lo mejor cambio de opinión. Pero a día de hoy, para mi Coco... solo la he visto una vez, ya os digo. Para mi Coco estaría aquí. Ni más ni menos. Los Increíbles 2. Me. Hay que verla si te gustó la 1. Obviamente tienes que verla, pero... Toy Story 4 a mí es mierdón. No le vi el sentido. Además la vi una vez... O sea, me acuerdo que la vi con mi hermano y... Nos replanteamos muchas cosas, Nos replanteamos muchas cosas al verla. Entonces... Nada. Esta no la he visto. Esta no la he visto. Esta creo que mi madre me la intentó poner. La puso un día, pero... No vamos a contar con que no la he visto. Luca. Igual, me la puso mi madre, pero no me llegó a... No la llegué a terminar de ver, entonces vamos a contar como que no la he visto. Porque realmente vi los primeros minutos en red, no sé ni lo que es. Lightyear es tremendo mierdón. O sea, yo me la vi y no sabía lo que estaba viendo, así que tremendo mierdón. Esto no sé lo que es. Y la de Inside 2 no me gustó, No me gustó. No. Te la voy a poner en mierdón, O en me. Es que os digo... Es que me vais a matar, pero es que Inside Out 2 creo que generó demasiadas expectativas por dónde venía y quizás la fama que ganó la 1. Y esto muchas veces pasa que muchas veces la fama que gana por la 1, las expectativas que luego generas para la 2, al final generan... Al final luego te pasa factura. Para mí, esta sería... Esto serían mis películas favoritas de Disney. O sea, hay bastante... Bueno, y de Pixar. Hay algunas que no he visto, obviamente. Es que todo esto no será lo que es, la verdad. Esta creo que me suena, pero a lo mejor la he visto muy de pequeño y no... Encanto, es que Encanto no la he visto, así que nada. Aquí estas.
creo, para mí son mierdón y a lo mejor podría poner alguna de estas, pero ya os digo que yo de estas alguna he visto de pequeño y me ha llamado la atención. Entonces, luego esta yo creo que sí que está bien. Estoy viendo si puedo tocar algo, pero yo creo que lo voy a dejar así, Para mí es que con esto sí que no tengo ninguna duda, Es que estas son películas que yo a día de hoy me puedo ver tranquilamente, me las puedo poner ahora. Y es lo que os digo, cantar las canciones, disfrutarlas, como si no las hubiera visto nunca, ¿sabéis lo que os quiero decir? Así que nada, espero que os haya gustado mi tier list, que no me caiga mucho hate. Entiendo que a vosotros, o quizás no os guste, que tengáis otra opinión, pero bueno, yo he intentado hacerlo de la forma más sincera posible, así que lo dicho, espero que lo respetéis, espero que, bueno, si estáis de acuerdo, pues dejadmelo en los comentarios, qué cambiaríais vosotros, si recomendáis que deba haber alguna, que vea alguna de las que no he puesto por aquí, o lo que sea, pues oye, pues ya sabéis. Decídmelo en los comentarios. Y nada, hasta aquí el vídeo de hoy. Un beso a todos. Os quiero. Chao, chao.